peal siis Euroliiga mängud toimuvad tänasele üritusele ei ole pandud. Aga tundub, et peaareen on valmis ja kohe-kohe on algamas siis esimene mäng. Spordi ajakirjanike ja Eesti Maaülikooli võistkondade vahel. Ja meeskonnad teritasid 11 ja nüüd nad hakkavad kätlema. Ja. Loodame, et spordi ajakirjanikud väga, väga palju sohki ka ei tee, et käsi katki pigista noortel tütarlastel. Ja, eks me kindlasti saame ka spordi ajakirjanike tegemistest lugeda järgmisene nädala lehtedest. Eks nad ikka tahavad killukesega enda tegemistest ju jäädustada ajalehes. Igatahes asetus pannakse nüüd paika. Jaan Martinson teeb veel ka ühe blokki hüppe. Ja spordi ajakirjanike hetkel platsil on natukene liiga palju. Nüüd tuleb üks ära, 6 tükki on platsil. Jaanus Nõmsalu siis annab veel viimased juhtnöörid võistkonnale. Ja kohe-kohe peaks siis siin peaareenil esimene mäng algamas olema. Aga kas paned tähele, et Nõmsalu juba rikub reegled, et on kohtunik alast juba välja astunud, et äkki peaks peakohtunik teda natukene nüüd ohjama, et ikka mänguaeg ei tohi nii kaugele meeskonna lähedale minna, ainult time outi tajal. Jah, no, sai vist oma veast aru ja istub nüüd ka maha, et noh, anname Jaanusele andeks, eks ta on veel noor treener, küll tal neid treeneri õppetunde tuleb kindlasti jah, veel. Aga samal ajal siis kolmandal platsil on ka alanud mäng. Ja Kramp sai riigiku vastu punkti. Ja. Mängu seisu küll me ei tea, sest see on kaugel. Jälle keeruline on jah, jälgida. Aga näe, ka teisel väljakul käib kohtumine juba. Ja 2-1 on 3-1 lausa on punane naiskond ees. Nime me täpselt ei teagi veel, aga tundub tasavägine mäng olevat. Ja. Aga nüüd hakkab peaväljakul kohtumine. Ja esimene serv õnnestus. Ja spordi ajakirjanikud on juba raskustes. Ja see vist läks servi ässa allakirja. Küll mitte puhas, aga aga kuidas see servi ässa kvalifikatseerutakse, et kuidas see reegel täpselt on nüüd? Kui sa saad käed alla, aga palli tule üle võrgu, et kas siis on juba äss või ei ole? Statistikas see läheb kirja S siis, kui pärast esimest puudet pall mängu ei jää. Ehk siis näiteks servil lendab vastuvõtlust pall maha või auti. Et siis läheb ta S-ana kirja, et kui suudetakse juba teine puude kuidagi ükskõik mis siis kas käega või jalaga üles mängida, et siis ta enam S-ana kirja läheb. Aga nüüd oli vastuvõtt parem juba ja Tarmo Paju tegi rünnaku ja pall on mängus. Eesti Maaülikooli naiskond siin kaitses on väga visad. Jaan Martinson oli kavalusega proovis teha, aga ja, veel nüüd Martinsoni tõste ja naised on läinud seda mängu juhtima seisuga 3-0. 3-0 ja mängi puhtalt jõuga löödi pall maha, et see oli ikka väga võimas palling praegu. Ja no olgem ausad, kui ikkagi spordi ajakirjanikud siin Eesti Maaülikooli naiskonnalt peksa saavad, et see on ikkagi küllalt käbiväärne ja mõru pill siin alla neelata järgmisteks mängudeks. Aga spordi ajakirjanikud ikkagi on suhtsukselt sabotaasi mõtetega siia tunda, et pallingul rünnati staaride mängijat Marko Giga Jaani palliga, et ta ikka, neil on ainult 6 mängijat ka, et neil või ükki igastustega probleemi tulla. Aga näeme, et Jaanus Nõmsal on juba võtnud esimese time outi ja ei ole üldse oma hoole alustega rahul. Eks tal ole põhjus ka, et seis on juba peaks olema 4-0. 4-0, jah. Et siit seisust on juba väga raske, et täna prooviks ühe punkti kätte. Okei, neljas loodame parimat, et mäng jätkub. Jah, ja nagu siin Kalev Kruus mikrofoniga rääkis, et Jaanus Nõmsalu oli öelnud spordi ajakirjanikele, et ühte punkti on nüüd kindlasti vaja, et siis vaatame edasi. Eks mäng käiki punkt punktist, et ei mängita 10 punkti korraga, vaid terjet mängu, vaid ikka ühe punkti kaupa. Ja nüüd, ja milline kavalus! Jaan Martinson! Kiidu väärt! Nagu öeldakse, et võrkpall on tarkad inimeste mäng. Eks spordi ajakirjanikud teavad neid tehnikaid ka, et kuidas asju teavad. Kindlasti. Eks nad teavad ka iga meeskonna nõrku ja tugevaid külge, et no, laastaid ikka
jälginud neid mänge. Ja nüüd tuleb vaatame nüüd Maaülikooli. Maaülikool ja Martinson oli lähedal esimesele blokile. Aga blokist väljakule. Maaülikool on näinud juhtima kohtumist 5-1. Jah, ja siin mõned päevad tagasi jagas ka Tallinna Selveri peatreener Aavo Keel siin näpunäiteid. Siis kui me eksis staaride võistkonnale ja ka riigikogulastele, et oli selline ühine treening. Ja napilt, aga kindlalt oli pall audis. Ja Maaülikool sai veel ühe punkti juurde. Aga pall vist lendas niivõrd tugevasti kaugel, et segas ka teist mängu. Aga toodi pall ikkagi õnneks ära, et saad mängu jätkata. Et siin on selline kolm väljakut koos üksteisega, et on vabad möötmed, et pall võib vabalt teist mänguga segada. Ja nüüd eksis Maaülikool servil. Ja teise punkti saab juurde siis spordiajakirjanike koondis, kui nii võib öelda. Ja vana meister tänase mängupõhjal vähemalt, Jaan Martinson on siis minemas servima. No mida on oodata? Tuleb selline planeeriv serv, ja mis planeerib auti. Mõte oli hea, aga teostus tiba ei soovida. Aga eks ta avane ka varsti uus võimalus. Ja aga vahe on täitsa suureks kärinud, et loodame, et vahe ka natuke väiksemaks läheb, et tekiks ka mängu või põnevust mängu rohkem. Nii. Ja ikkagi puutusid spordiajakirjanikud seda palli, kuigi pall maandus väljakult väljas ja Jaanus Nõmsalu ei ole rahul. No absoluutselt ei ole rahul. Tundub, et läheb ise väljakule, aga ei, siiski saadab oma hoolealuse. Ja toimub tänase kohtumise esimene vahetus. Jah. Et kaitset tugendataks, et rünnaku jõudu võeti vähemaks. Aga nüüd noor neiu teeb väga hea servi ja saab oma... Ja on täiesti jädas, ei saa seda palli üles mängitud. Saab teise servi ässa kirja endale. Ja tundub, et spordiajakirjanik ainuke naisliige on siis pandud praegu sidemängija kohustusi kandma. Aga noh, mis sa seal tõstad, kui palli ei ole? Kõik hakkab ikkagi vastuutus. Nüüd saab Tarmo Paju. Kas ründab? Ründab, aga pall maha ei jää. Ja ikkagi läks pall maha otsa. Ka Tarmo Tiisleri ulatanud palli nüüd. Aga nüüd ka mängijad oma vahel juba hakkavad närvimine ja vaidlema üksteisega. Ikka õpetavad. Ikka kogemusi peab jagama. Et vanemad inimesed juba, et ikka teevad, kuidas käib. Ja nüüd tuleb juba järgmine serv. Maaülikooli poolt. 10-2 siis juba on seis. Eesti Maaüli kasuks. Nüüd saavad kolmanda punktiga spordiajakirjanikud. Ja Tarmo Paju saab servima minna. Jah. No kas tuleb siis tugev üppelt serv? Ta hoitis vale palli. Jah. Aga tuli palli kappi, et palli läks kappi peitu. Juba kaugel läks. Natuke läheb aega, et... Aga samal ajal siis kõrval väljakul on Peetri sõbrad. Ehk siis teisel väljakul naiskondade omavahelises mängus läinud juhtima. 12-7 Kohila võrkpalliklubi vastu. Ja kolmandal väljakul siis, kus mängimas riigikogulased ja võrkpalliklubi Gramm, tundub, et on saanud 13 punkti täis, sest et toimumas on poolte vahetus. Aga näed, Tarmo Paju ei leinudki palli üles, et pidi uue palli ikkagi võtma, et see pallis täigi kadunaks. Loodame, et seda Iiumaa spordi võrkpalli klubi arvest maha ei võeta, et see palli kadunuks ei. Aga Tarmo Tiisler siin hirmutab piisavalt palju Maaülikooli neiusid ja suudab neljanda punkti välja meelitada spordiajakirjanikalt. Eks see habe ole see siuke hirmutama koht, aga läks antenni ja... Ja praegu küll. Kohtunik tegi natukene vale otsuse. Et Jaanus Nõmsalu küll ei apelleeri, kuigi siin oleks see koht, kus treenerid võiksid karjuda kohtunike peale. Aga ka publikus kodanik Illukas, nii kui ta särgi peal on kirjutatud, ütles, et oli antenn, aga kohtuniku otsus ei mõjuta ja Martin sai väga hea vastu, et ja Tiisler ründab ja pall jääb mängu. Väga hea kaitsetöö Maaülikooli poolt. Ja kiire rünnak. Ja nüüd tuleb ära. Ja ka tundub, et spordiajakirjanikud on oma mänguritmi kätte saanud, et seis on juba natukene parem. Et seis on 5-11 spordiajakirjanike poolt vaadates. Vahe on juba 8 punktit langenud 6 punktile. Ja tuleb äs. Ja tuleb ka esimene äs.
spordiajakirjanike meeskonnale. Ja tegemist peaks olema Õhtulehe spordiajakirjanikuga nime küll jääme võlgu, aga igatahes serv on hea. Et naistele pakub see raskuse. Ja tagant liinist ja maaülikooli ja lastakse pall auti. Number 7 ei suutnud palli väljakule lüüa. Eks tagant liinist oli raske löök ka? No eks võrkpallis ongi kuldreegel, et tuleb osata palli auti lasta, et kui ikkagi vastane sulle kingib punkti, et siis tuleb see vastu võtta. Üli kõrge serv nüüd ja kas maaülikool suudab palli maha lüüa? Aga blokk ei olnud ja tühja võrgu pealt on palli ikka lihtsam lüüa kui, kui blokiga. Ja toimumas on siis poolte vahetus, järelikult on täis saanud 13 punkti ja seis peaks olema 13-7. Ei, jah, peaks olema küll, aga ma ei ole ka täpselt kindel. Aga nüüd läheb maailgat serima naine number 10. Neil sellest andmeid nimede kohta ei ole, aga number 10 sobib ka väga, väga ilusti inimestele nimeks. Paju võtab vastu, Diesler tõstab. Aga seis on ikkagi 12-7, mitte 13-7. Paju, Diesler. Jaa. Selline rannavõrkpalli liigutus oli, et rusikaga pall üle lüüa. Jah, aga paraku üle ei läinud, vaid lendas siis mängijale endale pähe. Aga maaülikool jätkab pallimist. Ja vastu, Diesler ja ei suuda palli mängus hoida. Pall läks natuke pikaks. Mõtles liiga kaua, millal palli lüüa. No kindlasti Jaanus Nõmsalu tahaks praegu ise palliplatsil olla ja seal spordiajakirjanikale neid punkte tuua, aga paraku peab olema treeneri rollis ja praegu Tarmo Paju ei saa siin võrgulegi pihta. Kus suures põrkes sai. Aga nüüd vaatame, maaülikooli uus palling. Ja näeme, et rahva seas on Tarmo Diesler otse võrgu pealt ründas ja ikka jäi pall mängud, kaitse ja kiire rünnak. Ja on seda elukogemust Tarmo Diesleril ja suudab otse punkti tuua. Eks ta ka kasutas natukene Martinsoni abi, et ta võttis Martinsoni tehnika üle. Ja. Martinson, ma arvan, ise mõttes selle välja, et võib-olla isegi võib ära patenteerida sellise tehnika. Nii, maaülikool nüüd raskustes servi vastuvõtuga. Ja neli puudet ja punkt spordiajakirjanikele. Ja rahva seas on siis öövollele tulnud kaasa elama ka Tallinna Selveri üks põhimängijatest Martti Juhkami. Tema kõrval legendaarne mängumees Argo Arak. Ja Diesler blokis sai punkti. Blokki, ja, kui me eksi, on see esimene blokki punkt tänases mängus. Ja seis juba palju parem. 10-15 spordiajakirjanike poolt vaadatuna. Ja lühim mängu lühim naine mängija tegi ja jääb maha pall. Ja pall jäi maha. Kui lässa täpselt ei tund kirja nagu statistikasse nagu reeglite pärane on, aga punkt siiski. Aga serv oli hea. Vaatame, äkki suudab korrata oma eelmist saavutust. Taaskord tugev pall, seekord saadakse vastu. Ja napilt aga siiski, ei pall väljakule ja nüüd Diesler ründab ja oi, kavalalt üritas Tarmo Diesler, aga blokk pidas. Ani, jah, üle võrgu. Ja maaülikooli naiskond siis asub servima. Äkki nüüd hoopis maaülikooli naiskond võttis selle saboteerimise mõtte üle, et saboteerivad spordiajakirjanike, et eksiksid rohkem. Jah, aga ei ole palli. Jälle on pall ära kaotatud. Nüüd leitakse üles. Aga vale pall. Tundub küll. Aga ikkagi oli õige pall, et maaülikooli naised ise eksisid. Arvasid, et see on mingi vale pall. Aga värri klapivad ja pall on õige ja nüüd tuleb järgmine serv. Saadakse vastu Martinson. Diesler ründab, aga lööb blokki. Blokk oli tugev. Jah. Aga kaitses ka, saadi küll käed alla, aga pall ikkagi liiga sõrmed otsta peale läks, et pall ei jäänud väljakule. Ja nüüd on juba seis peale maaülikooli kasuks natuke suurem. Ja jälle hea vastuvõtt ja ka tõsten hea ja tagant liinist. Ja otse! Puhas meistrilikkus. Ütleme, et isegi Jaanus Nõmsalil likult lõi selle palliselt kuue pealt tsoonist punktiks. Aga eks neil ole natuke lihtsam mängida ka, kui
meestel, et neil on natuke see madalam võrk pandud. Jah. Aga Tarmo Tiisler servimas. Planeeriv pall. Saadakse kätte. Esimese tempo rünnak, aga ei jää pall spordiajakirjanikele maha. Tarmo Paju nüüd. Anitab. Kui seda saab anituseks nimetada. See tundus rohkem sooja palli moodi, aga... Aga palja mängus ja mängus. Ja ei nüüd. Ja nüüd nad ei saanud aru, kes peaks ründama. Tiisler ei ka natukene hiljaks. Ja punkt Elle Maaülikoolile. Ja seis on 18-12 Maaülikooli kasuks. Ja Maaülikool siis paneb ka palli mängu. Tuleb selline planeeriv pall. Martinson saab tõsta. Tarmo Paju ründab, aga ründab auti. Ei suutnud blokis sõrm üles leida ja punkt Maaülikoolile. Ja hakkab see game'i faas, kus siis hakkavad juba mängumehe punktid. Et äkki nüüd siis spordiajakirjanikud tärkavad oma sellist hallist masendusest, sest et praegu on küll väga see konarlik see mäng. Vastuvõttel ja rünnak ka ja aga pall ei mängu. Õlaga päästis pall ära. Martinson. Ja nüüd anitus ei jää maha. Ja Martinson ei jõudnud blokki. Tarmo Paju kaitses. Ja... Martinson. Tiisler. Ja Paju ründab. Ja ründab, ei jää maha. Ja otse võrgu pealt. Uuesti. Ja kas nüüd? Ei ikka. Ei, Maaülikool päästab. Uuesti Paju. Ja nüüd ründab uuesti Paju ja... Ja see ei kord... Ei ikka ei tund. Ja tuli. Ja lõpuks said ka 13. Punkti. Ja seis on nüüd 13-19. Eksisid Maaülikooli naised siin ise põhimõtteliselt. Ega ekspordi aega nüüd ründas ikka korralikult, et suruti jõudsalt, et ikka see punkt kätte saada. Ja spordi aega nüüd sõr... Ja, ja teise puutega kohe rünnak. Tiisler suurepärase liblikaga, aga läheb pall üle ja ei saa ikkagi ajakirjanikud siit seda punkti kätte. Maaülikool ikka kasutab, vaatame spordi ajakirjanike meetodid, et ikka rünnaku suruda ikka kõvasti. Nägid, et tõi... Spordi ajakirjanikele punkti ja siis ikka võid ise ka suruma kõvasti. Aga nüüd toimus vahetus spordi ajakirjanikel. Peatreener Lõmsalu mõttes taktikat muuta. Et... Võibolla üritab ka siin servia rütmi natukene häirida. Tiisler, Martinson. Ja ei jää pall maha. Tõesti väga hästi mängivad kaitses ja väga kavalalt ründavad praegu. Tarmo Paju blokis selle palli auti ja saavad 21. Punkti. Otsid ilusti blokk üles, et blokkist pall ikka väljakule või auti lüüa. Ja maa ülikool jätkab. Ja 21-13. Ja väga hea serv. Vastuvõtu osakond tõesti spordiajakirjanikel praegu väga lonkab. Ei saada seda palli üles, rääkimata täpselt veel võrgu kohalegi, et sidemängija sealt saaks palli tõsta. Aga maa ülikool jätkab pallingut. Tiisler, Martinson ajab teis üle, ei jää maha. Aga nüüd segadus Maaülikooli naiste seas ja punkt spordiajakirjanikele. Ja nüüd siis läheb servima Jaan Martinson. Ja seis on 22-14, kui ma ei eksi. Jah, siit on raske ka jälgida, et Tabloo neiud on oma seljad niilusti sinna seisul ette sätinud. Aga nüüd saavad spordiajakirjanikud järjekordse punkti ja 15-22 on seis. Jaan Martinson paneb palli mängu. Saavad Emü neiud selle palli kätte. Tarmo Paju ja uuesti blokk spordiajakirjanikel. Tiisler tõstab. Tarmo Paju ründab. Ja kavalalt, aga auti. Aga nüüd siis Emü naised on saanud 23. Punkti. Vahepeal on lõppenud ka mängud teistel väljakutel. Aga seise me ei oska veel praegu täpselt öelda. Aga tundub, et Riigikogu meeskond on saanud oma OA esimese kaotuse sellel turniiril. Samal ajal ja, pannakse kohe siis mänguga matchball. Eesti Maaülikooli naised on lähedal spordiajakirjanike alistamisele ja nii ka läheb. 25-15. Noh, olgem ausad, suhteliselt hävitav kaotus spordiajakirjanikele siit tuleb esimesest mängust.
ja Eesti Maaülikool siin kindlasti enesekindlust selle esimese mänguga sai päris piisaval hulgal. Kohe üritame ka intervju saada siin asjaosalistega. Võistkonnad suruvad veel kätt. Noh, keda esile tuua? Võibolla spordiajakirjanikest kõige parema etteaste tegi Tarmo Tiisler, kes siin päris mitu palli tõi kaitses üles ning ründas ka küllaltki edukalt. Tarmo, et kuidas räägiksite mängu kogemusest? Ei, no tore on ju, võrkpall on ju äge mäng. Lihtsalt tuleb trenni ka teha, siis võib isegi paremini välja tulla. See mäng teil täna ei olnud nagu selline kõige parem, et natuke läks kehastega algus oli eriti raske, et aga lõpus läks ikka paremaks, et tekis selline pallitunnetus kõige rohkem. Jah, hooaja algus jäi veidi puudulikuks meie ettevalmistuslaager. Noh, jäi lühikeseks ja ei saanud mägedes olla piisavalt palju ja no üldse, et saaks rahat taha, siis hakkaks panema külge. Eks ikka meeskonna vaimud võib üleval hoida. Aga tässä on seda küsida teie käest, et teie üks eriline rünnakus te palli otsa maha surusite, et ka Jaan Martinson kasutas sama tehnikat, et kas te võtsite tema tehnikast nissi? Jah, kuna Jaan Martinson on minu suur eeskuju, siis ma võtan kõigest temast snitti. Näiteks habe on ja brillid on ja juuksed on küll natukene rohkem, aga ma võtan ka varsti selles vallas eeskuju. Eks ka vanusel oma töö teha?